Malawi Today. Muli bwanji kwina kulikonse kumene muli? Takulandirani. Nkhani yayikulu imene tabwera nayo pano ndi yokhuzana ndi kutseguliridwa kwa Mzuzu Airport, kuyambiranso kugwira ntchito zake kachiwiri. Mzuzu Airport inasiya kugwira ntchito zake zoulusa ndege mu zaka za m'ma 2010, ndipo yakhala nthawi yonseyi pasakuchitika chilichonse chokhuzana ndi kuuluka kwa ndege. Ndipo posachedwa pa taona masiku amene apita m'mbuyomo, taona ndege zikuyambiranso kuuluka pamalopa, ndipo uku kunali kuyesa koyambirira kuti ndege zimenezi ziyambe kuuluka. Ndipo ndege yoyambirira kufika pamalo amenewa yayikulu ndi imeneyi imene amayitchula kuti Bombardier. Ndi ndege imene imakhala ndi mipando 72 ndipo ndi yayikulu ndithu, ndimene anayiyesa kuti aone ngati malo amenewa angakwanisedi kuti ndege ziyambirenso kufika. Ndipo tinaona pamene pakuti zinathekadi ndithu. Mwachisomo cha Mulungu anafika ndithu anthu malo amenewa, ndipo anayesa ndege imene. Koma chinachitika chinthu china chake chodabwitsa pamene pamwaona itafika ndege malo amenewa anayamba kuyithira madzi. Kodi zimenezi zimatanthauzanji? Anthu ambiri akhala akulongosola. Anthu tanena kale kuti amakhala akukambirana kuti kodi chimene chikuchitika pamene pa nchiyani. Ena amanena kuti koma mpakana ndege kuyizizirisa kumayithira madzi cholinga choti izizire, kunodi kumalawi kuno nkosauka. Akuti iye ayifumbira limene lamayithira madzi kuti ayipukute. Iyayi, zokamba zinalipo mbwerekete chifukwa cha mwambo umene umachitika pamenepa oyithira madzi. Ndiye timafuna tidziwe kuti kodi zimenezi zimachitikiranji, ndipo kodi mwambo umenewu ndi otani. Ndelero timafuna tiphunzitsane zimenezi kuti tikhale tikudziwa kuti tanthauzo la zimenezi ndi zichani, ndipo malo ena tisadzakhalenso anthu ooneka ngati mbuli ayi. Poyambirira penipeni mwambo umenewu mukuona pamene pawo amawutchula kuti Cannon Water Salute. Cannon Water Salute. Ndipo mwambo umenewu umachitika pa zifukwa zosiyanasiyana. Chifukwa choyambirira ndi kutseguliridwa kwa airport yatsopano. Airport yatsopano akamayitsegulira, chimene chimachitika ndi chimenechi: amatenga zimatraki ziwiri zozimisira moto zija amatchula kuti za fire. Zimenezi mukuziona muja, chimodzi chimayima mbali ina, chimodzinso chimayima mbali ina. Ndipo ndege ija ikamabwera, zimatraki zija zimatenga madzi nkuyamba kuwatulutsa, ndipo akamawatulutsa amapanga form arc, kapena tinene kuti amapanga chinthu ngati uta, ndipo ndege ija imadusa pansi pa madzi amene akuthiridwa aja. Imeneyo ndi water salute kapena kuti cannon salute, ndithu kutanthauza kuti ulemu chabe umene akupereka ku ndege ija ikamakhala kuti ikubwera kumeneko, kusonyeza kuti atsegulira ku airport yatsopano. Mwambo wina ndionena kuti akusegulira ndege ya nyuwani ikangobwera kumene pamalo, kuti kaya ndege yagulidwa mdziko, kuuluka koyamba ikamafika pa airport amayilandiranso motere. Ndipo kachiwiri amene kachitatu ndi pamene pilot akusiya ntchito, akupanga retire, akupanga retire kapena kuti Akupita kokamaliza, afuna alandire pension, ndi ulendo wake womaliza umenewo, amapanganso mwambo umenewo kuyithira madzi motero, kugwiritsa ntchito cannon salute kupereka ulemu kwa pilot amene kuti akuuluka komaliza m'moyo mwake. Malo ena amene amapanga zimenezi ndi pa nthawi imene akubwera munthu wolemekezeka, ngati ndi president wa dziko lina kubwera mdzikomo, amatha kumpangira cannon salute, ndipo kumeneku kumasonyezanso kuti ndi ulemu waukulu kwambiri umene wapasidwa mkulu ameneyo. Malo ena amene amapanga zimenezi, nthawi imene imachitika zimenezi ndi pamene mwina timu ya mpira ikufika mdziko, timu ya dziko ikufika mdziko lanu ngati ikuchokera malo enake. For example, ngati timu yathu yapita ku African Cup of Nation kapena ku World Cup, pobwerera kumene kuja angathe kupanga mwambo umenewo oyithira ndege madzi. Ndithu zimaoneka zosangalatsa komanso zopasa chidwi zinthu zimenezi zikamachitika. Talongosola magawo ambirimbiri amene mwambo ngati umenewu umachitika. Pongofuna kuphera mphongo kapena kuti kungokumbusana ka history pang'ono kuti zimenezi zinayamba bwanji, mwambo umenewu anautenga makamaka ku navy, kapena kuti ku njira za msitima za m'madzi za nkhondo. Amati akamaliza kumenya nkhondo, akamabwerera kalekalero makamaka ku World War 1 ndi 2, amakonda kumapanga mwambo umenewo. Ndikuti chisitima china chikhala mbali yawoko, chisitima china chikhala mbali yako, ndi chisitima cha nkhondo chikamabwera, makosana aja amatulusa zimadzi, chija chizidusa pakati. Ndi makosana a aviation kapena kuti a ndege nawonso anatengera mwambo umene uja nkumapanga ku ndege ngati njira yosonyeza ulemu. Ndithu imeneyo ndi cannon salute. Ndipo tsiku lina mukazaona zimenezi zikuchitika, musazaone ngati kuti akuithira madzi ncholinga choti ayitsuke kapena kuti azizirise injini chifukwa choti ikuluka mu ufumbi. Ayi ndithu, izo za fumbi zangokhala kuti kuno kwathu mmene airport yathu akuyipangira, koma ndi mwambo ndithu wapadera otsegulira chinthu chatsopano. Nde muthanso kuona mmene tanena kuti airport imeneyi ikuyambanso kugwira ntchito, kusonyeza kuti akuyitsegulanso kachiwiri, amayenera kuti apange mwambo umenewu. Ndikhulupirira kuti taphunzirapo ziwiri zitatu pamenepa. Nde nthawi ina mukazaona izi zikuchitika, musazadabwe, muzangodziwa kuti imeneyo ndi chani kodi? Water cannon salute. Ino ndi Malawi Lero. Kufikira nthawi ina, tingoti subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kwa anzanu kuti aone video imeneyi. Kufikira nthawi ina, tingoti bye bye. Chewiri kutesha chanasa yangalikani.